Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Виҫӗ тапхӑрпа пин те 300 ача канӗ. Ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Чӑваш Енре губернатор лагерӗ уҫӑлать. Вунӑ ҫул ытла таса та паха шывсӑр. Тинех лав вырӑнтан тапраннӑ. Водолаз шыв тӑрӑх унталла та кунталла утать. Ҫӑлавҫӑсем шыва кӗмелли вырӑнсене палӑртаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Чӑваш Енре губернатор лагерӗ уҫӑлать. Унта республикӑри 1003 ача, студент, педагог хутшӑнӗҫ. Кун пирки Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Крымра ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ май пӗлтерчӗ. Артек кану комплексӗнче Олег Алексеевич тӗнчери ача-пӑча центрӗн ертӳҫипе Константин Федоренкопа тӗл пулчӗ. Артекра халӗ йӑла-йӗрке пӗтмест, мухтав сӳнмест тапхӑр пырать. Унта Раҫҫейӗпе 3 000 ытла ача хутшӑнать. Ҫак вӑхӑтра Чӑваш Енри 33 пултаруллӑ яш-кӗрӗм те унтах. Республика ертӳҫине Олег Николаева Артек ӗҫ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Кану центрӗ ҫулталӑкӗпех ӗҫлет. Ҫулла ҫеҫ 3 пинрен кая мар ача унта канать. Хӗлле вара пин ҫурӑ яш-кӗрӗм хӑйӗн вӑхӑтне усӑллӑ ирттерет. Пӗтӗмӗшле тата хушма вӗрентӗвӗн тӗнче шайӗнчи инновациллӗ лапамӗ. Артек ҫак ятпа ӗҫлет. Олег Алексеевич центра Раҫҫейӗн тӗрленӗ карттин пӗчӗк ӗҫне парнелерӗ. Кӑнтӑр тӑрӑхӗнчи кану вырӑнӗн опычӗ Чӑваш Еншӗн пӗлтерӗшлӗ. Ҫу уйӑхӗн 29-мӗшӗнче республикӑра Артек стандарчӗпе губернатор лагерӗ ӗҫлеме пуҫлать. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Белые камни физкультурӑпа сывлӑх центрӗнче пулӗ. Палӑртнӑ ӗҫсене вӗҫленӗ. Килекенсем виҫӗ тапхӑрпа канӗҫ. 1300 ачана йышӑнӗ вӑл. Футбол, волейбол, туризм енсемпе йӗркелеҫҫӗ канӑва. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республики аталанӑвӗ историпе ҫыхӑннӑ мероприятисем те пулӗҫ. Республика ертӳҫи Артекра канакан чӑваш ачисемпе те калаҫрӗ. Хӗрачасемпе арҫын ачасем малалла пӑхатпӑр, иртнине астӑватпӑр ача-пӑча форумне хутшӑнни ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ. Ҫавӑн пекех Георгий хӑйӑвӗ, Ҫӗнтерӳ чӳречи акцисем, фронт полигонӗ ҫарпа патриот программи интереслӗ пулни ҫинче чарӑнса тӑчӗҫ. Пултаруллӑ ҫамрӑксем губернатор лагерӗнче те пулса курма ӗмӗтленни ҫинчен палӑртрӗҫ. Сӑмах май, ҫак лагерӗн опычӗпе ҫитес ҫул Чӑваш Енри тата икӗ кану вырӑнӗ ӗҫлеме пуҫламалла – Росинка тата Лесная сказка. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова. Асам фестиваль республикӑри пултаруллӑ ачасене хӑйӗн ытамне илет. Кашни муниципаллӑ округра ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче яш-кӗрӗм сцена ҫинче лартма тӗрлӗ хайлав хатӗрлет. Унта республикӑри пӗтӗм шкул театрӗ хутшӑнать. Ҫӗмӗрлери пӗрремӗш шкул хастарӗсем «Пазлы» проектпа паллаштарчӗҫ. Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалланӑ проекта пуш уйӑхӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗн Алла Салаевӑн пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ. Ҫул ҫитмен каччӑ Тӑван ҫӗршыва юратма, йӑла-йӗркене упрама вӗренни ҫинчен сӑнарланӑ унта. Асам фестивале хутшӑнакан Ирина Макарова ку пирӗншӗн чун киленӗҫӗ тесе палӑртать. Муниципалитетсенчи 400 шкул театрӗ пултарулӑх тупӑшӑвне хутшӑнать. Чӑваш Енри патшалӑх театрӗсенче вӑй хуракан артистсем те шкулсем тӑрӑх ҫӳресе пултаруллӑ каччӑсемпе хӗрсене сцена ӗҫне хӑнӑхтарнӑ. Тӗрлӗ усӑллӑ сӗнӳ, канаш панӑ, ӑсталӑх класӗсем ирттернӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче муниципаллӑ тапхӑр ҫӗнтерӳҫисен ячӗсем паллӑ пулӗҫ. Вӗсене Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери кинофестивальте пӗлтерӗҫ. Шкул ҫунатти айӗнчен вӗҫсе тухса каякансем ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне мӗнле тытнине тӗрӗслекен 35 пунктра сӑнав хатӗрӗсене вырнаҫтарнӑ. Ку правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Пропускпа кӗреҫҫӗ, тимӗр шыракан хатӗрпе тӗрӗслеҫҫӗ, йӗркелӗх хуралҫисем пулаҫҫӗ тата ытти те. Ачасене экзамен тыттарма хатӗр. Чӑваш Енре патшалӑх аттестацине йӗркелеме ҫулсерен 6 000 ҫынна явӑҫтараҫҫӗ. 472 эксперт предмет комиссийӗн йышне кӗнӗ. 11-мӗш класран вӗренсе тухакансем пурте вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа пӗлӗвне тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хӑйсене малалла аслӑ пӗлӳ илме кайма кирлӗ предмета суйлаҫҫӗ. Тӑххӑрмӗш класпа сывпуллашакансем вара тӑватӑ хут пухӑнаҫҫӗ. Аслисем пекех вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа экзамен тытаҫҫӗ, тепӗр икӗ предмета хӑйсене кирлине суйлаҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Иртнӗ ҫулсенче ачасенчен ҫурри ытларах информатика предметне суйласа илнӗ. Патшалӑх аттестацине тухма 92 пункт йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех май килтерейменнисем патне киле, юсанмалли учреждение, сыватмӑша ҫитӗҫ. Пурӗ 14 пин майлӑ арҫын ачапа хӗрача хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслеме палӑртаҫҫӗ. Пӗлтӗртен вара хими предмечӗпе экзамен тытакансем экспериментсем ирттереҫҫӗ. Унта валли кирлӗ хатӗрсене пӗтӗмпех туяннӑ. Физика предметне кӑмӑллакансен вара сӑнав пайне те пурнӑҫламалла. Ку тӗлӗшпе те оборудовани комплекчӗсене хатӗрленӗ. Экзамен вӑхӑтӗнче республикипе 443 медицина ӗҫченӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Чӑваш Енре кӑҫал халӑх пуҫарӑвӗпе пин ытла проект пурнӑҫлама палӑртнӑ. Вӗсен шучӗ тата та ӳсме пултарать. Документсене ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Шупашкар тӑрӑхӗнче 103 пуҫарӑва пурнӑҫа кӗртесшӗн. Вӗсем валли 207 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫатракассисен те кӗҫех шыв ыйтӑвӗ татӑлма пултарӗ. Ҫак кунсенче унта пурӑнакансемпе Сергей Артамонов тӗл пулчӗ. Ҫатракассинче 450 ытла кил-ҫурт, унта пурӑнакансен йышӗ те самай. Вӗсем нумай ҫул шыв пулманнипе асапланаҫҫӗ. Хуларан ятарлӑ савӑтпа турттарма, лавккаран туянма тивет. Выльӑх-чӗрлӗхе, пахча ҫимӗҫе пусӑ шывӗпе шӑвараҫҫӗ. Алина Викторовна палӑртнӑ тӑрӑх, шыв ҫуккипе выльӑх та усрама пӑрахнӑ. Ял халӑхӗ хуларан илсе килет ҫав канистрпа или ҫӑл чавса. Ҫӑлтан шыв вара ӗҫме юрамасть. Ӑна этот шӑварма анчах каять, выльӑх-чӗрлӗх пӑхма каять. Проект тунӑ, госэкспертиза тухса халь туса паратпӑр терӗҫ, кӑҫал тума пуҫлатпӑр терӗҫ. Ҫӑл шывӗ те тутлӑ мар теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Ҫавӑнпа 2013-мӗш ҫулта ку енӗпе пӗрремӗш проект хатӗрленӗ. Тепӗр ултӑ ҫултан хутсене ҫӗнетме тивнӗ. Шыв кӗртмелли, каяшсене юхтармалли пӑрӑхсене уйӑрма тивнӗ. Проекта хатӗрлесе ҫитернӗ. Ку пуҫарӑва республикӑри адреслӑ инвестици программипе пурнӑҫласшӑн. Шупашкар тӑрӑхӗн администрацийӗпе республикӑри строительство министерстви килӗшӗве алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Кунти туса хунӑ водонапорный башня вӑл хальхи кивӗ микрорайонсене ӗнтӗ шывпа тивӗҫлет, тивӗҫлентерет. Ҫӗнӗ микрорайонсенче шыв ҫитмест паян. Ҫавӑнпа ҫак проблемӑпа вӗсем пӗлтӗр ыйтса тухнӑ хыҫҫӑн республика ертӳҫи патне Олег Алексеевич Николаев патне Олег Алексеевич сразу хушу пачӗ укҫа уйӑрса пама. И кӑҫал 36 миллион хыснара пӑхса хӑварнӑ. Шупашкар муниципаллӑ округӗн ҫитес вӑхӑтра тӗрӗс подрядчик тупса, контракт заключать туса ҫак ӗҫе пуҫарса ярса хӑвӑртрах икӗ-виҫӗ уйӑх хушшинче, ну сивӗсем кайиччен точно, ҫак объекта хута ямалла. Лапсар ялне те кӑҫал ҫӗнӗ сӗм кӗртесшӗн. Сергей Васильев ытларах ҫуран ҫӳреме кӑмӑллать пулсан та ыттисем пекех пысӑк шанчӑкпа пурӑнать. Ялта ҫул всегда кирлӗ. Лапсар ял тӑрӑхӗнче 5 ҫула юсаҫҫӗ, вӗсенчен иккӗшне туса пӗтереҫҫӗ ӗнтӗ. Роза хӑҫан ҫул пулать пӗрмай ыйтаҫҫӗ лавккаҫран. Ҫавӑнпа вӑл кунти ӗҫ-хӗле тимлӗ сӑнаса тӑрать. Пурӑнма питӗ аван, хулапа ҫывӑх ял, ял пирӗн. Хулана кайма та, хоть хулара та, ялта та, ялтипа хулари пӗр пекех туйӑнать пурӑнатпӑр. Шыв пур, газ пур. Таса такӑр ҫул кӗтетпӗр. Машинсем ҫулсем ан ҫӗмӗртчӗр. Машинсем кунта питӗ нумай кӗреҫҫӗ, тухаҫҫӗ. Ҫав фабрикӑна каяс мӗнӗпе мӑн фурӑсем кӗрсе нумай тухса кӗрсе каяҫҫӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ку тӑрӑхра пурӑнакансене малашне те хастар пулма, кашни ӗҫ-хӗле тимлӗ сӑнама хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Петр Ильин, Николай Скворцов. Чӑваш Енре шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑх уйӑхлӑхӗ пуҫланчӗ. Унпа килӗшӳллӗн ишме вӗрен акци пырать. Физкультурӑпа сывлӑх комплексӗсенче, бассейн пур вӗрентӳ ҫурчӗсенче ачасем инструкторсемпе тӳлевсӗрех ишме вӗренме пултараҫҫӗ. Яваплисем шкулсемпе ача ҫурчӗсенче шывра хӑйсене мӗнле тытмалли пирки каласа параҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ 145 пӗлӳ ҫуртӗнче пулнӑ. Сывлӑшри температура ӳссе пырать. Ҫавна май ҫынсем ҫыран хӗрринелле туртӑнма пуҫлаҫҫӗ. Вӑл шутра ачасем те. Ҫав тӗллевпех лекцисене те ирттереҫҫӗ. Правительство ҫуртӗнчи ларура шыв ҫинчи хӑрушсӑрлӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Шывӑн туратти ҫук тесе ахальтен каламан. Иртнӗ ҫул пӗве-кӳлӗре 27 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Шел, ачасем те шыв авӑрне лекеҫҫӗ. Муркаш тӑрӑхӗнче ултӑ инкек шута илнӗ. Шупашкар хулинче, Ҫӗмӗрлепе Шупашкар тӑрӑхӗсенче те ҫын путнине час-час регистрациленӗ. Ирӗк паман вырӑнта шыва кӗни. Куҫҫуль юхнин сӑлтавӗ ҫак. Пурнӑҫран уйрӑлнисен 77 проценчӗ шыва кӗме юрӑхлӑ туман вырӑнта чӑмпӑлтатнӑ. Инкек алӑкран шакканин тепӗр сӑлтавӗ – пыра хаяр шӗвекпе чӳхени. Ҫавна май пляжсемпе шыва кӗме хатӗрленӗ ятарлӑ вырӑнсен ҫывӑхӗнче алкоголь таварне сутма чарӗҫ. Ҫавӑн пекех профилактика хуралӗ йӗркелӗҫ. Унта кӗрекенсем ҫыран хӗрринче эрех ӗҫекенсене, ӳсӗрле шыва кӗрекенсене тупса палӑртассипе тимлӗҫ. Шыва кӗмелли тапхӑр ҫывхарса пырать. Ҫавна май халӗ пляжсемпе ятарлӑ вырӑнсене хатӗрлеҫҫӗ. Кӳлӗре е юхан шывра шӑрӑхра киленмелли вырӑнӑн тӗпне водолазсем тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑҫал 9 пляжра тата 126 вырӑнта шыва кӗме ирӗк парӗҫ. Хуласемпе тишкерсен Шупашкарта, тӑрӑхсенчен вара Канашра, Муркашра, Йӗпреҫре, Комсомольскинче, Елчӗкре шыва кӗмелли вырӑнсем нумай пулӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах Улатӑр тӑрӑхӗнчен тата Канашпа Ҫӗмӗрле хулисенчен пӗр заявка та ҫук. Водолазсем хальлӗхе 110 вырӑнтан 70-шӗнче пулса унти лару-тӑрӑва тишкернӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Сыхлӑха мала кӑларса ҫулсерен республикӑра шыва кӗмелли ятарлӑ вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланать. Ун умӗн вара ҫӑлавҫӑсен хӗрӳ тапхӑр. Ял-хулана ҫитсе пӗве-кӳлӗре, юхан шывра тишкерӳ ӗҫӗсене ирттермелле. Хальлӗхе республикӑри муниципаллӑ тӑрӑхсенчен 100 ытла заявка килнӗ. Вӗсенчен ҫурри ытларахӑшӗнче водолазсем ӗҫленӗ те черетлӗ тӗрӗслеве Алина Сусметова та хутшӑнчӗ. Водолаз шыв тӑрӑх унталла та кунталла утать. Ҫук, инкек пулман. Ятарлӑ тум тӑхӑннӑ ҫӑлавҫӑ юхан шыв тӗпне тишкерет. Йывӑҫ туратти, чул, савӑт-сапа катӑкӗ. Урана лекекен пур япалана та шывран кӑларса ывӑтать. Таса мар пӗтӗм ҫӗре пур ӗнтӗ вӑл, пӗтӗм ҫӗре тупӑнаҫ мусорсем. Ну, ӑҫта ҫын нумайрах, ҫавӑнта мусор те нумайрах. Шыв айӗнче тем те пур, чӗрри те пур, чӗрри мари те пур, раксем те пур, мусорсем те пур, кӗленчесем те пур, пысӑк чул таткисем те пур, тимӗр-тӑмӑр та тупатпӑр, бутылкӑсем пӑрахаҫ ҫамрӑксем, кӗленчеллӗ тимӗр бутылкӑсем. Ҫавсене кӑларатпӑр. Шупашкарти Мускав ҫыран хӗрринчи тӗп пляжа ҫӑлавҫӑсем тӗплӗн тишкереҫҫӗ. Кунта шыва кӗмелли вырӑна палӑртаҫҫӗ. Ку пляж 250 метр таран тӗрӗслетпӗр эпир глубинана. Каждый вунӑ метртан глубина тӗрӗслетпӗр. До двух метров, икӗ метр таран. Ҫав миҫе метрта икӗ метр пулнисене паллӑлатса хуратпӑр. Кайран ӑна кунти сотрудниксем огражденисем лартаҫ. Ҫынсем икӗ метртан дальше ишсе ан кайччӑр тесе. Безопасное место купания пулать ӗнтӗ. Пӗр сехетлӗх ӗҫ ҫеҫ мар кунта. Ачасем валли чӑмпӑлтатмалли вырӑн пур-и, анса хӑпарма чӑнкӑ мар-и, нумай енлӗ сӑнаҫҫӗ ҫӑлавҫӑсем. Кӑлтӑксене ҫийӗнчех калаҫҫӗ. Ӑҫта шыва кӗме юраманнине кашни метртанах тенӗ пек палӑртаҫҫӗ. Кунта хӑш-пӗр вырӑнсенче миҫе метртан ҫас калап, 5 метртанах свалсем пур. Анса кайма пулать ӗнтӗ. И сразу 2 метр глубина пулать. Ҫавсене ограждени тумалла. Ачасем кӗрсе кайсан хӑвӑрт анса кайма пултараҫ. Унта ҫав 2 метр таран ӗнтӗ буйоксем лартса тухаҫ огражденисем. Ҫынсене ӗнтӗ кӑтартма, дальше кайма юрамасть. Дальше уже унта хӑвӑрт мӗне тарӑнӑш каять. Инкек алӑкран ан шаккатӑр тесе юлашки ҫулсенче ытларах та ытларах юхан шывпа пӗвене тӗрӗслеҫҫӗ. Пляжсен шучӗ те ӳссе пырать. Пирӗн ҫулсерен шыва кӗмелли вырӑнсен хатӗрлемелли вырӑнсене ӳссе пыраҫҫӗ. Пилӗк ҫулхипе танлаштарсан кӑҫал пирӗн 127 вырӑн хатӗрлемелле. Пирӗн Чӑваш Республикинче тӑхӑр пляжа хатӗрлетпӗр эпир. Шупашкар хулинчех тӑватӑ вырӑн вӑл. Ҫӗнӗ Шупашкарта, Марбасат хулинче, унта ҫавӑн пекех унта Улатӑр хулинче, Ҫӗмӗрле хулинче и ҫавӑн пекех унта Етӗрне хулинче специально ятарланӑ пляжсем. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов, Сергей Емельянов. Ырӑ чӗреллине шанчӑклӑ юлташ, килсӗр чӗрчунсене пулӑшакан ДОК 24 ыркӑмӑллӑх фончӗ ҫак ятпа проект хатӗрленӗ. Ӑна пурнӑҫлама президент гранчӗн фончӗ те укҫа уйӑрнӑ. Ҫак кунсенче ырӑ ӗҫ тӑвакансем хӑйсен пӗрремӗш куравне Шупашкарти Амазони паркӗнче йӗркелерӗҫ. Килсӗр йытӑсене, кушаксене тупса палӑртаҫҫӗ. Сӑн ӳкереҫҫӗ, интернет уҫлӑхӗнче хуҫа шырани пирки пӗлтерӳ кӑлараҫҫӗ. Ку ҫеҫ те мар, халӑх нумай пухӑнакан вырӑнта хӑйне евӗрлӗ курав та йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче виҫӗ кушакпа йытӑ хӑйсен шанчӑклӑ юлташне тупрӗҫ. Ҫавӑн пекех ырӑ чӗреллисем килсӗр чӗрчунсем валли апат, эмел, уҫӑлтарса ҫӳремелли хатӗр парса хӑварчӗҫ. Ҫитес курав Амазони паркрах ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче иртмелле. Ҫӗртме уйӑхӗн тӑхӑрмӗшӗнче Питӗр хулинче «Добровидение» фестиваль уҫӑлать. Кӑҫалхипе вӑл саккӑрмӗш хут иртет. Унта «Голос» проект ҫӗнтерӳҫисем Петр Захаров, Фотий Иеромонах, Янра юратнӑ хуткупӑс телекӑларӑмра пулнӑ паллӑ купӑсҫӑсем хутшӑнаҫҫӗ. Фестивале Чӑваш Енрен «Уяв» фольклор ансамблӗ те куракансене хӑйӗн пултарулӑхӗпе тӗлӗнтерме хатӗрленет. Уяв Уяв фольклор ансамбльне ҫӗршывра кӑна мар, унӑн тулашӗнче те аван пӗлеҫҫӗ. 2020-мӗш ҫулта ӗҫне кура вӗсем Раҫҫей халӑх пултарулӑхӗн тава тивӗҫлӗ ушкӑнӗ ята тивӗҫнӗ. Регионсен тулашӗнчи чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан ҫӗре те тӑтӑшах тухса ҫӳреҫҫӗ. 20 ҫул ҫӳренӗ вӑхӑтра таҫта та кайса куртӑмӑр, темле фестивальте те пултӑмӑр. Халӗ ӗнтӗ пире ҫав тери пысӑк фестиваль кӗтет. Добровидение тесе калатпӑр. Вӑл пирӗн Санкт-Петербургра, Питӗр хулинче иртет. Эпир ҫав фестивале кайма халь ҫав тери кӗтетпӗр, хавасланса, чунтан савӑнсах кӗтетпӗр. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ юрӑсене, манма пуҫланӑ юрӑсене те, ташӑсене ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен хӑватлӑн васкаса вӗренетпӗр, манса кайнисене ӑса илетпӗр. Хальхинче вӗсем Питӗрте пурӑнакансене, унта пухӑнакан хӑнасене илемлӗ чӑваш тумӗпе, халӑх фольклорӗпе паллаштарасшӑн. Фестиваль текен япала ӗнтӗ вӑл. Пӗрле хутшӑнса, пӗрле савӑнса, хамӑр тӑван ҫӗршыва мухтаса. Шанатпӑр эпир унта хамра хамӑр намӑса ямӑпӑр тепӗр. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Надежда Морозова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Маргарита Мельникова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр эфирта тепре тӗл пуличчен.